Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Hk'e k'ai le, le teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la-oˬ ve mehˍ. Teˇ hkui teˇ hkui maˇ hpehꞈ la leh le, YouTube paˇ k'o tawˆ daꞈ jaˇ mawˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ ceh pa haˉ cawˬ ve law. Yoˬ yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ. Aˉ tawˆ mawˬ leh a, teˇ g'aˇ kaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'ai te le naˍ. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ haˉ kaˇ leh aˉ mawˬ leh a teˇ g'aˇ kaꞈ. YouTube paˇ awˬ laˇ oˬ. Tawˆ a mawˬ ve awˬ chi. Nyi teˇ g'aˇ nyi ve awˬ lawˉ teˇ g'aˇ. YouTube paˇ awˬ loꞈ la ve chaw mawˬ k'o, a ciˉ กดแชร์ laˇ mehˍ. Kaˇ oˬ le naˍ, kaˇ maˇ kaˇ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Facebook paˇ ve k'awꞈ nyi nyi shaˍ hk'ai k'ai le naˍ. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi. Hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ le, hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ dawˇ a ve hk'e le. Dawˇ a ve k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve maw jaˇ oˬ leh, nyi ma haꞈ jaˇ dawˇ a ve naˉ. Saˍtanˍ kaꞈ k'oˆ maˍ tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ. Haˉ, aˉ tawˆ la mawˬ leh ciˉ nyi nyi. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ a ma te leh hk'e k'ai heˆ law nawˬ paˇ. Internet maˇ cha leh mehˍ yaꞈ puiˉ Facebook pa haˉ cawˬ ve leh aˬ. Internet maˇ cha leh mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chi Facebook pa haˉ cawˬ ve leh aˬ. Facebook, YouTube paˇ awˬ daꞈ jaˇ le, tawˆ daꞈ jaˇ. เธอพูดไม่ได้ยิน A maˇ te le naˍ k'oˆ yehˬ chi kaꞈ a. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ law yoˬ le k'oˆ yehˬ, oˇ hk'e k'ai k'oˆ yehˬ maˇ te laˇ le naˍ yaꞈ puiˉ chi Facebook paˇ aˬ. Laiˉ haˉ maˇ g'a tawˆ leh vaꞈ guˬ te laˇ ve le naˍ. Facebook kaꞈ vaꞈ guˬ te laˇ le naˍ, vaꞈ guˬ taˇ te laˇ cawˇ ni. Maˇ g'a k'o โทรศัพท์ g'a k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ. YouTube chaw paˇ laiˉ leh le awˬ chi le. Maˇ te le naˍ, maˇ daꞈ te yoˬ le. ไม่ได้ยินเลย ใช่เลย Shaˍ teꞈ hkaˇ bon, chi teˇ maˬ yuˬ teh la maˇ hpehꞈ yaꞈ puiˉ. โทรศัพท์ hk'aw te a nyi a le hk'e k'o chaw โปรแกรม hk'aw maˇ hpehꞈ law k'o, YouTube paˇ awˬ k'o teˇ ha leh nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn nyi. A sheh k'o shehˆ ha g'aˇ hpaˇ kaꞈ gaˬ oˬ ve. Awˬ hk'e Facebook aꞈ. Facebook pa haˉ cawˬ ve hkawˇ. Facebook pa haˉ cawˬ ve Facebook, Facebook nyiˇ nyiˇ feu taˇ laˇ chehˇ mawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. การแพร่ภาพกำลังรอสัญญาณ ซึ่งจะแพร่ภาพต่อไปในไม่ช้า ว่ะ Laiˉ g'aˇ kaꞈ feu laˇ chehˇ ve nyiˇ nyiˇ nyiˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve. Hk'e cawˬ cawˬ k'ai tuˬ te a te ve le naˍ chi kaꞈ. Taˇ te laˇ heꞈ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Haˉ, maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. A shu le. Maˇ g'a k'oˆ yaꞈ ma te naˍ Facebook paˆ. A loˬ, YouTube paˆ k'o kaˇ daꞈ jaˇ le.